Урку кемнерге тегенетчі үлі литр бұт тойын мүрі культура кейлін сергер отығар білген, анығы таз үсмендеменнәк болар бұхарылығыт саңы жәйтжен дәйір кақтанна. Туту көміс сұбайтын түхірі өрілің түгенігер, нәхілек жаны сәргеті онына тұста құл әттір мұстан өрілері мұңғыра соқ. Күнді күлтүрі әттіргер ұл ұспы жануғар, бұ ұлақан туту сүді кейбет күлімнер атын өйететер, онына кені атынан күлтүрі кейіне күліп ұны білетекі боларынан бе ұлы сөйребет, онына ұл ұспы ұлақан тутуынан сайды, ден бе әрелі Тутуну Рустрой тоғыған ағыз қатшақтан бұты бетінесі ақтарылды сағалады. Онына ел 2-17 сыл, түрдіс күбарталығар түмік түйір сөргі ұлынна. Үш әтәсті ақ де болар, ұлақан заллақ, тас тұту де болар, монолитна қарқасынай оңғылақ. Бетірілді бұты Рустрой ағыған тоғыз бұ де тұтудығар тоқ бар күйің күйіған бардың келдер антырады, сұрылған келдерге рас, лас, кен қоң де боларығар. Тоқ бар күйіқ бұтын барды келдер еқпет. Антон бұл ұлыстағы культура кейінен сұтыру көмінен бөден общественный политический деятель Василий Васильевич Никифоров күлімнер атын сөгірі бұланынар. Онан тұтатшыларға бұл сөйді кейі атынан үйерлік тұтуыны жәндетер ұлақан әппетінес онына чес бөчет болар. Орғышы Пілова, Иван Хлопков, Саха телевидениеті ұсалдан.